Bantuk dir kho ding min thangṭhat si ko seh. Lunglawmhnak biatawi chim ta ve lo kha cu ka siaherh caah khan a ruang cu zeihmanh ka si lo ko bu ah ka tlingtlak lo ko bu ah solfa chim hlaphuan chim ding in ni thum te nan ka sawm i nan cung kaa lawm ti kha chim lo hrimhrim i Laitlang kir ṭhan ding kha ka siaherh caah khan ka rat hrimhrimnak kha si. I biatawi biatawi chim timi na nih le pum dan hi kan nih cu cangkal lakah khin va chim ding si nain tu cu pumhrep thawk ah na ka chimter i phundang ngai cu si ve. I ka lawm ṭhiamṭhiam. Nan ka hnawh bia cu si lai ti cu ka ruat liam lo. Ke masarem tin ka chim ko lai. Ya cun lunglawmhnak ba chim zong i tawi tuk te hna chim i hnawh tuk te hna kha ka duh lem lo. I cucaah cun nan ka chimter vek vek cu ka duh ning paoh ka chim ve ko lai mu. I Ok, mah ka min cu nan ka theih ko. Kei Herh Lian ka si. Hakha ka si. I Sia Thawng hin cun aa kom ngaimi ka si. Aa kom ngaimi ka si leng hmanh ah khin kan nupi le hi unau an si. Maw le fa khin si rih i Mayang i uku zong khi kan si ṭhiamṭhiam. Amah he hin khak khi changṭi te hla kong ah hin rak changṭi te kan si. Kawlram um lio pastor ṭuan lo. Ika le tu hin van si tu zong ka rat pa ka chim a mak taktak ka ti ka uar taktak. I nan anmah church thengtheng te ah hi bantuk i caan ṭha ka hmuh zong hi ka lawm i keimah hi hla cu ka duh bak thiamnak pi cu ka ngei hlei lo nan ka theihmi kha ka si ko. I mah kong te van i chim si caah keimah Vai a cheu nih an ka timi ahcun Bawipa thluachuah ti khin an ka ti ve. A ruang cu keimah ka pu hi thla lei i rak duhmi hi si. Vai a hme ram laitlang timi a phuahtu kha ka nu pa si. Zahu pa. Mah si tikah khan Zahu pa i a thluachuah te hin si ko ti an ka ti. Cucu Pathian thluachuah cu si ko lai. Cuti cu ka sinah um rua i cute cu ka nunpi ve ko ti khin ka ruah. Bawipa Pathian pekmi si, keimah nih fimthiamnak in ka tlinhmi kha si lo. I sinah duh cu ka duh taktak, hla hi ka duh taktak rua ei veikhat einak khin ka duh deuh. Keimah lan sei keimah chuncaw bak in mi thla chim a zuammi ka si. Ke tluk khin ka rak i peknak si ka thiam lo bu ah cun mi sinah cawnnak ah he chete studio peng ka rak kal, rian ka ngeih zong ngeih lo zong ka rak kal. Metal zung te hna, studio D te hna khin ka rak kal, an tum mi note te hna khi ka rak zoh, hei ti phun khin ka tuah lengmang ve. Pu Biak sin ah hin a ṭhangmi ka si lo tikah kei Kawl lei khin ka um i ka va kal ka tlun deuh khin ka hal tawn khi si. Cuti te cun music ah khan ka dirnak si. Sihmanhsehlaw Bawipa Pathian nih thlua ka chuah ve ka zuammi tete kha nan ka ngaih piak ve mi sawsawh ti kha ka si. Ka lawm tuk, zei paohpaoh Bawipa Pathian thawng a si. I phungchim a si lo nate lunglawmhnak biachim le biacah phun ti khi ka duh ve mi cu Leonardo da Vinci timi paci rak suaimi kong te kha tlawmpal te van chim ta ka duh, phungchim se bak lo hi mu. E Bawipa zanriah timi Bawipa hmano bik zanriah kha cu Khrihfa simi chungkhar paoh nih cu kan pang kan i tar hna i zultu pawl he zanriah an ei ṭi kha mah kha Jesuh le a zultu hna lak ah khan Judah Iskariot zong aa tel ve i mah kha kan pang kan tar mi kong te kha tlawm te van chim ka duh i cucu zeicah ti a si ahcun Khrihfa Laimi kan nunnak he hin aa pehtlaihnak tlawmpal te ngei ko rua tiah ka ruah i mah kha rak suaitu pa hi a rak suai lio ah hin hlanlio chan cu rak si tikah hmanthlak i zoh awk um lo. Si tikah minung i zoh bak kha hau. Nan theih ko lai ko, US khi hlanlio paci suai ahcun minung bak khin ṭhutter hna i suai hna kha maw, kha bantuk rak suai chan kha si. Cu ahcun Jesuh Khrih suainak ding ah khan dawtnak mitthlam a kengmi, mi zawnruahnak a ngeimi, mi ca nun peknak thinlung a ngei khomi, a dawmi, amah dawtmi fa cungah ti dawtnak he khatmi mithmai ngeitu kha kawl tikah a va hmuh khawhmi cu Pietro Bernardinelli ti khi si. Bendanelli, Bendanelli ti si. Mah pa kha va khal kha cuticun paci suai ka timi Bawi Jesuh mithmai hin a keng ko rua. Cucaah cun tiah ti bawmh hmanh okay ti ve a suai ti si, a suai tikah a lungtling. Cuti cu ṭha tuk. Cu cun zultu vialte suainak dingah Peter suai awkah Peter kha kawl ṭhan a lomi cu bantuk i a lungchung he ruah khawhmi kha a hi hi pa hi si theo lai ti bantuk deuh i kha va hmuh a suai ṭhan lungtling zultu vialte cu van suai hna tikah donghnak cun Judas Iscariot kha suai ve ding van si. Van si tikah annih kha cu puarhrannak thinlung i mithmai kengmi mi leirawinak, duhfah hakkauhnak, mah zawn lawng i ruahnak ti bantuk phunphai i a tlingmi mithmai a kengtu pa kha kawl hau. Cu kawl a von donghnak ah cun zudawr ah va hmuh ve. Zudawr ah khan va hmuh i bui nawn pi rak ummi kha va hmuh i cu pa cu a va kal hnawh i ah ka nau phun dang ruat hlah law cuti cu sui kan duh i paci sui kan duh ti kha si cu bantuk cu bantuk cin chim ah ka sui ko tiah a ti. Aa chit ve i a hun suai tikah a lungtling tuk, a tlamtling tuk. Mah i kan hmuhmi kan uar tukmi hmanthlak pi kha si. I a chung thilri te van ummi te pakhat te cu zei si ti a si ahcun Jesuh suai Jesuh a lomi a suaimi pa zultu vialte dang a suaimi pa kha cu lungthiang ngai khi si, lawmh awk ngai zong si. Sinain Judas Iscariot muihmai cuang i a suai aa chittu pa kong belte ah khan cu ana ngai ding te khi si ve cu mu. Misual bik Jesuh rawitu muihmai van kengtu i van dir hmun kha yo chin te yo song si zong ah khin har ngai ding khi si. Kha ka nau ka lawm tuk na min ho da si rak ka chim tiah khan a ti na cung hin ka lawm khun ti kha si ko. Ravan ci nih khan na ka hngal ti lo maw tiah khan a ti. Kan hngal lo rak chim ko na min cu ho si kha tiah van ti tikah ziah Jesuh muihmai na rak suimi pa kha pei ka si cu ti si. A min cu Petro Bandanelli ti kha si. Ziah ma ti cu na rawh ti kha a ti. Ani a daithlang nunnak thlahthlam khan a um. Jesus khan ma cu te cu ka chim duh i phungchim cu si lo nain rumnak fimnak vawlei nuamhnak hna hi kan daithlan sual si cun ni chun kan dirhmun pi khi Jesuh mi hmai dawtnak a khatmi hmai khin ni khat khat cu a rawitu dirhmun khi kan phan kho timi kha te kha mun chim ka duh. Mino hna sin zong khan mun cah ka duhmi te cu si. Cu vialte cu zeiruang dah hei chim duh ti si cu Laimi kan sinak te hi kan philh lo ding te kha si. Ram ṭha tuk an um, fimnak ram an um, rumnak ram an um. Cu tikah cun kan kokek sining te hi kan philh sual si ahcun aa dawh tukmi nunphung a ngei ve komi khattelei ah thlachiat rawhnak ngeimi, tarnu tarpa dawtnak ngeimi, satlang aa zammi, zaanghlei a cawimi bak te kha nikhat khat ahcun kan i thlahthlam sual a si ahcun khat lei khel i suai dingmi muihmai kan cuang sual lai timi ti khi ka siaherh tuk. Cucu zeiruang ti cun hika kan nan umnak ram hi cu bantuk a khahnak phun cu si. Khatalei kan chim si cun cucu paci bantuk i bungsai a va hmuhnak phun kha hika he bungsai phun dengmang si. Ṭhatnak fimnak khat ko na tein kan daithlan sual si ahcun kan nunphung le kan kokek sining kan thlau sual te sual si ahcun muisam dang kan keng sual hnga maw timi ti khi ka siaherh ti kha van chim ka duh. Cuticun Laimi cu Laimi kan si ko. Sullam ngei tein sermi kan si. Hika i America nih ra ṭhan te ding si cu America mui ra kan ser ding kha kan si ko cu sinain sullam ngei tein a kan ser i cucu sullam ngei te a kan sernak te cu sunsak khawh kha kan hau. Ram a ngeimi ka si ko ti zong kha kan theihthiam hau. Kan khuasaknak hmun le kan kan semnak hmun kha cuai kan thiam hau timi te khi ka siaherh tuk. Hika han kan um ko cang caah khan kan chung takhar in kan rak pem dihmi zong kan um cang. Keimah hmanh hi ka naupa nih pem ka sawm ve lengmang. Vai biakal lak ah hi ten ahcun Bible ca hi kum sarih bak ka cawng ve, MIT khin MDiv tiang khi ka kai ve. I ka naupa nih a ka timi cu ah MDiv zong na kai ve ko cu ka rang hin Khrihfabu pakhat khat ah khan pastor tuan kha i tim ve ko ti zong khi ruahnak khi a ka cheu a kan then a ka sian ti lo ca mu cu bantuk cun hi ka han Laitlang a hram ah phong dih cangmi nan tampi lai sinan na siamnak ram cu na siamnak ram si timi ti khi van chim ka duh. Kan umnak le kan khuasaknak le kan ram te kha cuithlai kan thiam a hau i cucu Bawipa Pathian nih a kan duhpiakmi hrimhrim si. Cu vialte kan thlau lonak ding caah cun a zei ti maw tein Bawi Jesuh muisam te kan ken khawh ṭhan lengmang nak ding cun kan kokek kan sining te philh thlau lo te kha a si hnga i cute cu van chim ka duh i a tampi thil tampi um thawngṭha chimtu nan sawm hna i lai an chimmi khi thawngṭha lawng hmanh khi ka cu si rih lo Lai holh tein chimmi hmanh khi kaa lawm taktak cang ho si poah ka cu khi thong Lai tlang le nan sawm hna cun nan mah hrimhrim i nan fale te Sunday school te hna nan vun chimh hna i Lai holh tete Bible rel an nuamh khawh ning khi ṭha tuk US ram zong Lai US ram zong Lai holh karhter khawh a si timi khi ka chim duhmi si. Cu vialte cu a lam tampi lakah kei hi hla ka si ve caah hla kong ka chim ve ko lai. I Lai hla te kan tlaihchan hi a herh tuk ti hi ka ruat. Lai hla kan tlaihchan ahcun kan nunphung a ṭhatnak a thawtnamnak kha kan hngalh peng ko lai. Cun kan hla a cuang cu ta. Mirang hla ṭha ṭha khin chokhlei kong um lo, hringdawi kong zong um lo. Lai nunphung kong kha um lo. I Lai hla te khan um ko, Lai kong te cu. Cucaah cun Lai nunphung te kha kan tlaih thuk deuh in a kan theihtertu ah a cang lai. Cun Lai nunphung thuk deuh kan van theih si cun kan miphun sinak te kha kan vun i fiang ṭhan lai. Kan khua kan sa ko nan Lairam i kan pipu a semmi kan si hi timi te kha kan vun fiang lai. Kan miphun sinak kan vun i fian cun kan i lunghmuih ko lai. Khuazei kan um hmanh ah zeiti hmanh in Michael Jackson bantuk zong khan remh kha Laimi lak ah cun um lai ti ka ruat lo. Mirang lo lak i ser zong kha hau lo. I mah te kan miphun sinak te kan i dirpi khawh si ahcun kan Lairam te khi kan seu in sa lai. Kan lungtin ah kan Lairam te cu zeidah lawh hnga timi thinlung put te kan keng ko hnga. I kan Lairam te cu dawtnak si herhnak zawnruahnak te kan vun ngeih si cun Lairam ca tuah ser loin bawm loin tuah loin kutke ngei loin kan um kho hrimhrim lai lo. Tu mission nan timi zong hi Lairam lei tampi zong an tel ko lai. Cucu Lairam nan dawtnak si. Pathian nih hin mission a kan timi zong cu te cu kan miphun thlau lo ti hi si. A zum a zumtu karhter kha si. Pathian thawngṭha aupi kha si. Sinain amah belte cu Mirang Khrihfa le Lai Khrihfa kan i lo tawn lo. Atu ah Mirang ram i khuasual huahtu khuasual tuahtu hi Khrihfa an si ko lai cu Khrihfa tampi si ko lai. Sinain Lai Laimi Khrihfa cu khat khan kan si ve lo ding kha si. Kan kan nunphung le kan biaknak hi dirpi cawh lo ding ṭhen lo ding Mirang ti dangdang miphun dang he cawh lo ding kha Bawipa nih a kan duh piak ti kha van chim ka duh. Cuticun dawtnak kan tuahser cuahmah mi kan ngeih kan lam kan ram kan miphun kan dawt cun kan nunphung a feh si cun kan zumhnak zong a feh lai caah cucu sertu Pathian kan lunglawmhternak a si lai i cucu Bawi Jesuh muihmai kha kan thlau lonak a si ko hnga. Khuazei ram hmanh phan u selaw kan tlau ti lai lo. Kan tlau kho lo nak ni veng tuk ko nan ka si her i cu vialte lakah a hau ve mi cu Lai nunphung theihtertu cu Lai hla a si. Lai hla hrimhrim hi a si ko. Lai hla nih in thawt ko hna seh. Lai hla in a sami Pathian sertu muisam a keng lengmang mi Khrihfabu si ko ti zong hi lunglawmhnak vun chim ka duhmi si. Kei zong ka phut tawk lo pin ni thum chung te hlaphan nan ka sawm ka lawm. Mino hna nih music department nih laksawng te zong ka pek ca ka lawm. Bawipa tu nih thluachuah nang pe ko hna seh. Nan di mi church pi zong cu miphun ca ṭha tuk mi si. Hmailei ah thuk deuh kau tein hruai ko hna seh ti khan lunglawmhnak tawi te vun chim ka duh ka lawm.